up? Still Mr. Nation and to my players. Welcome to the NAFL podcast. Players edition. We are coming at you live at the blog, Electronic Solutions. And if you want to use these podcasting studios, you can send your email at admin@electronicsol.com. This episode is supposedly cookie cake, cookie champagne, cookie update. Yoba Chinomcembe. Sifikile 5K. We would like to congratulate the team. Masses Bethel and J, round of applause. Before we get into India's Nancy, thank you so much for subscribing. Thank you so much for working with us. Thank you so much for younger man la shipping your corner, liking, subscribing, engaging, sharing younger and their corner. We are close a page. Lena is gearing to 100K on TikTok. I think 97.6. By the time Gupuma le episode, you know when been 99. Anyways, thank you so much for your Landa corner. We will run through quick updates and then we get into the episode. On my left, Snow Bayan, Snow Deep, Snow Man's Mad. Man's Mad, your man's car. Man's Mad. Snow Man's Mad. Eh, naga manzi wakho. Akho ndoqha like besensele pha. So yabo. Akho ndizokwenzela. Yabo, lento naniyoyika ngochafu le ufike seyigalela drink. Uthi kawunikwa le utheni ukhokhelisa ngalena nje nandoni. But yeah, so on my left was no Bayern, no Tipos, no Man's Mad, there's no Tabulonge, all the way from Etebenek. What's Tebenek? What's in Tanzania? Ngonda nisagoduka nanigodukela eDebenek. Asagoduka? Oh, sure. Hayi anigoduka nigoduka xa kukho umcimbi. Then anilali nolala abeqonga. Oh, hayi man. Inala ugodukela Peking. Yabona uzogoduka. Ugodukela lapho wena? Ngapha kwenceba. You awuzazi. Ngizethula hayi ndiyazazi. Olethu wapha etholeni. Yayiva hayi ke mkhaya. Olethu wakho? Wasethuleni. Wayefunda eCunningham. Yadibana. Oh, okay. Kuphi eCunningham? Andiyazi ndithi kuyadibana. Onidibelele xa sikhayi Oyo, hayi nabo. Hayi thina silapha uwela nje nceba bese usithi. You yena ugqitha umthatha. 300 350 kodi. Uyongena kwaBhaca eMount Frere napha awungeni bese ubona kulo BK yaguguka straight. We also have UBK from Sports Edition and from Drive and Octata. Drive and Octata. In a vibe. Or Drive and a Vibe. Octata, good. So it's on the other side. Oh, yeah. Bona batata iwe yethu because masiye sithi driving a vibe bona bathi driving a chat. Oh, yayingibaqala Sithi kaloku uqala qala igama lesho yayinto eyethu eyabo ndiyaba indoni. Oh, engo 1 2 3 ndondoni 1 2 3. Oh, so iqala after u3 Yes, on. yeah. Oh, it's no BK ke phana. And then we are political BK. Bethule ke pha. Bethule pha siqolele indaba zethu. But okay, asikho lapho. Usisi sakunika chance. Selile uvuma uzawuthini xa uninto. Ngicingile uba you know what wena because sivale inyanga yomama I'm going to give you the platform to introduce yourself. Igama, ifani, istuko, single or not. Why is it you can't give it to but you can't even specify? Okay, Nandi nguthulisile Maphongwana. Single, sadly, but again the single. Single okanye single. Single. Single, as sadly. unibona nje single akho nento engathi talking stage or nothing. Kodwa njalo isaid njalo uyayiva. But it Yo wasela amanzi. Yo wakhawulezisa yihintshi ngo. Test ingxaki lokho thithi lokho bekomile but yeah Hey, ngokuselezulu test nyana. yeah
that's it. Tulisela Mapongwana, I think the rest you'll get to know as we go. Umamba. Oh, yeah, it's to Mambambo, Lutanga, Ukhila? Oh, Chin, udumza maslo sister ka Oh, dumza. okay, sure. Yeah, Another journalist. Chini. Hey, amos nithanda ulwimi efamily. Ulwimi, Gandonchom. We have another edition. We have another podcast. It's like Dylan Sport. Okay. I-host yakhona Nkila. Uyi sports journalist yena. Nkinga awe ngoku sinomakhila naye journalist. Hey subili. Abantu bolwimi. Weird enough bekuthathwa lonto ngokuzifika apha ke nsuka apha endlini kuthiwa ukubana kudala ndazithanda indaba ndiyazi mina lonto. Yo. Oh. Hey wes naye ke yo yakuphanda ke naye. Uphi? You know exactly. Okay, so let's start off with 5K. There's a lot, man. There's a lot, ne? But I wanna. Okay, let's start the slide before we get into there. Manbuza bakwesiswam. What would be a proper response to it's over? A good response. Man, I think this is it. Chile. What would be a proper response? Okay, before I response, I think I would respect that because games over. So I would definitely respect it's over. Yeah, I think that would be me. Respecting the fact that was lukucho. Since you a response, my itipaliwe as to a response when after Melo inclusive, because obviously inclusive is our magal. Okay. We are not alone. I don't know. And yes, man, and saying a lash. Hence it would shock me, but it would shock me back because it's over. I don't know, but I don't know. So I don't know. What biscuits you got this woman in a but I don't know. Uyakwazi umlahla umuntu ube usambawela Mhlawumbe sometimes izimeko ezibangela ba ezikuphushela into ba ezikuphushela into eyenza uba ungatsho ke ngoku andithi ukwazile umgqula but into eyenza uba ungakwazi ukuthi uba it's over. Once it's over, that means then we thethayo ba anzoba sebanayela access. But kaloku xa usithi it's over, it means you don't want that access. Njani ukwazi ungamfuni umuntu but usafuna umhlambi kaloku you have to deal with a lot by being with you. So maybe banomnye umfana uzawudilana le lot yakho noniphelile. Njalo andithi ba yiyo. Yaziwa otherwise. All right. Chesa. On my side ne umuntu onothetha lo week hayi mina kudala ndalahlwa kudala anoma lanqayo nobo uyamthanda nobo kutheni na hayi yo ngiyakwazi ukuthi hey alulothusa ngohambo lwakho Yeah, imbava. But kungakhathali okukaya kuthini awuzifaki. No, akusuba ukhathali yabo. Yeah, you can't say bakhathali kodwa ngolahlamba. Awuvika ma akomanda. But ke xa suka yabo. And mna ezinye izinto ndizithatha ngenye indlela yabo. Sure. Because sometimes ndikona okay lewenza ibamba ngehlobo loba ukuze ndibe grand ndikona ba you nemali yami izawuthi save. So mna ndinendlela zami zozithuthuzela. Yeah. Yabo. Uthi no PK kuthiwa it's over. Yo. Nje muhlele apho nje niqe message it's over. Your response yami. Of course inhliziyo izawuqala ime ne. And then kodwa ndiyafuna ukuyazi ba yintoni isizathu mfondini. Wenzeke ntoni? Kaloku mhlambi kulo it's over ukuthi uzibekele isizathu. Oh sure. Then it's over. Nawo ba hey isizathu esinyani. Kodwa senimdala ngoba ndingathi thank you ngokundixelela. Bakwenzeke ntoni? Oh thanks ngondixolela. Yeah.
Yeah, but ziyafuneka nyani reviews sometimes Uyazi uyazi bathi. ukwazi ungabetheki kwa ufika Exactly. but irongo la way ne mna soloko ndithetha loo nto if Sure. ubani bayozibukela eziweyi zam kurongo ukwenza i-corrections kumntu obengayazi noba ibiyingxaki le. I don't know if you get me. no andikuva. So for example ubune-problem kule relationship unayo ubune-problem yonga-communicate uvele uthi gqi awutsho nto bazabuya late baby kanye ndizawuthina elo hlobo lakhona ufike kulo mntana Ungathi uyaprofeta. ucommunicate isidala hayi baby hayi no wena kuwe uthi zii-corrections ugrand Yeah. yena lo mntana Yeah, overwhelma overwhelming, wenzako yeah, mfana othendo yeah, so mna ii-corrections zenze kulo umoshileyo if lona akasafuni uzenza i-corrections zazibuna engxaki ethile but sufika uyokwenza i-corrections apho ungakhange umoshe khona. That's true. That makes sense actually. eyona Yeah. ngxaki yam leyo You too. communicate yebo communication so- hayi andibetha. But I think in your case, Calls, because everything. when Thabo kandi kufuna ndiyakufumana in a friendly manner andisho ba yabo. Hayi uThabo ndimazi soloko enefoni yakhe so it's weird uba umuntu angakwazi ucommunicate kodwa soloko isefoni sesandla. Oh uthetha lo Mamela. So ifani ke. minimum communication yabo whereby edwana ntoni ukhona communication Yeah. nomntu wakho Yes. o lo uyaziyo ba Uqonde. kufuneka unyenzelekile apha So uthi ngulamnyanzelo lo unengxaki. Yeah. problem naye and it's not easy ke to vele uthi ke so grand kula way yeah especially if iminyaka ihambile unjalo. So Ayekho lula. uthi reviews azikho great. ingxaki yam ke mna ke sorry mna nami ngokukhamba ingxaki yam ke mna ke ne ndiyayazi ba ikhona laa nto sikhula mose simamela nesibhaza ba ekuse Yeah. xa uthando luselutsha Yeah. ukufowunela kathathu ndaqonda mna ndiyazibaleka into ezinjalo Ungafowuni kaninzi. andifowuneli kakhulu andithini Yeah. ndinormal isidala ndibamba kwenzela uba noba ndimkile uphathile. uyazi ebenjeya So guys, what you're Kade. saying is introduced to bare minimum zibeko so umuntu anga-expect high. Yeah. Okay. andithi ndiyayithwasela nje umntu athi yho lo mfana kosandixoxibana naye ndandingalali ngoku ndinika one ngokwaniphuza But why umuntu I can't even. Even after le nithendayo. But why uintroduce nangakwazi uyimaintain? no I'm out jonga ii-emotions ziba high xa uqala udibana nomntu uqonda uba For sure. Yeah. Yeah. ngoku uqonda yho ndingathini na everyday uplana ngalo mntana Yeah. yho thixo wam ndingathini na So xa iyekele laa nto subutheni udikiyuka awukwali kumfumene ngoku Ifumene. ngaphandle kwaloo nto mna ndiye ndithi uyazi thina singama-out apho sibethakala khona too Sure. much yabo umntu xana uqala udibana naye uye unyhani ube lawi Yeah, ube too much yeah. yabo the minute lo mntu intombazana ke ithanda nyhani the minute ekuthanda ezilahlela kuwe uyarelax Why? ikawusi uyazehlisa Why? Why? yabona ke leyo mistake leyo sizaphinda siyixoxe No, but yabona the thing is you brought it to the table, so why does that happen? Because umkhechisa ugqiba umshiye yedwa eyintweni owenze nayo kuwo. mamela okay kana unamntu Jonga. But I'm sorry, So, okay mamela ne don't look at it ngolo hlobo ne Yeah. don't look at it from your perspective Okay. as a woman yeah if ubuza indoda why Yes. buze from i-perspective yendoda Okay. indoda ithi ndifuna la kapi phaa I don't think ingalo yami yazifikela phaa I need an extra push for ufika kula kapu so nantsi push ndiyafika ekapini mna ngokunokwam normal andifikeleli kula kapu yabo so andisosoloko ndipusha xa sendiyifumene ikaphu because ndiyifumene ngoku oh ndiyayiva le nto uyithethayo. Ndiyayiva le nto uyithethayo but awuthethi into. Okay, I get you because bendingekagqibi. Into endiyithethayo is ngokunokwam mos you hunt xa uhanda as amadoda ziihanders mosukudala Yeah. before kubekho ibhiya. So
So xa ihanda yenza yonke lento kufuneka iyenzile for uba mayifumane prey. Sure. Yabo zonke into kufuneka izenzile zoba mayifumane prey. Xa ifumane prey kufuneka iphinde yenze santo kodwa ifumene. Because kaloku that's what got me here. Mna ndithande lo muntu ubunguye ngobusiza kubo. Now you're relaxing and you're introducing me to someone I don't know. But Kanti uze full force first time. Why we So funeka uthini ke? Sithi. Okay, akucebise ke. Hayi makacebise. Like, yeah, be consistent, guys. Keep showing up. Kubhetere ndingashow up kakhulu ukwenzela uba That's why I'm single. Yo. Because abantu don't want to show up. You guys don't want to be men in that sense anymore. Go back to nina nithi nina madoda badinga princess treatment kodwa nina anenze nix nina. What do you mean? What is your job as a female good relationship? As a good relationship, what is your job when as a female? What is my Okay. What is your duty? My role as a woman is to assist yes. my man. In terms of what? In terms of we are helpers, Mos. We are helpmates. Personally, I want to develop. I want to grow you. I want to grow with you. Okay. Volume, girl. Hence, indicate to be single because you find that uzana le energy that actually ube wena ubuild or grow it. Ungathethanga wathi wayofikelela lapho. Okay. Because when it's at a surface level, guys, in terms of real relationships, awukwazi uba good 3 months, then for the rest, is trying to. Guys, it's not fair. Mhlawumbi yazi sometimes xa ubona uba nidlala itennis nalo mntana usozuyeke ubona uba ubetha ibhola aphinde ibethe back uphinde ubethe ibhola wena inqa uyarelaxa wena because ndimodata wena kodwa undivumile kanti xa undivumile siyathandana andithandi wena yabo so that's the thing ke ngoku when you relax because mna funeka ndidate wena amandla wami ayaphela ke ngoku mna because awudlala itennis wena ithi le nto chom sonke sijoyina nabantu abarongo because if you find the right one energy will be sifaka kwinto zakho mina bendiphendula bebuza uBK ba i-reviews azikgrand okanye azikogrand na. Okay, before we move on, i-reviews wena xa ndingathi kulena ubuyithetha wena usithi uyafuna uqonda uba ubethakele phi so that ingakuchani lento kwi-relationship elandelayo zi-right zingekho right because if uyintombazana amanye amantombazana uthi gqi kuwo athi gqi seshreyiphile eredi for wena uthi uzolula uyagqetha yabo irongo ke ngokulonto leyo udlalela ibhandam wethu umuntu wena uzengothando wena upholile ujongile yena uba ufana nanja ibisuka phi into ke yahlukanisa notakabani leyo yabo yabetha ke ngoku so zirongo zi-right zingekho ziphinde zibe rongo mna ndithi bra xa uyintombazana sundivuma uzazi uba uzanipanishela into zikatakabani if uyayazi uba usenepunishment onayo apha kuwe emzimbeni sundivuma noba nditheni asundinike kwa ichance uba uyayazi uba uyandithanda hoya lo wena wakho usestaki kutakabani umgqibe and then ke nguzodila nam but ingxaki ikulonto le ningamamenemene athetha kamandi oba thina onke la madoda amajita endiwaziyo mna ngaphandleni kwakho amajita endiwaziyo ngamajita angenacamntu when it comes to females yabo uye kaloku amanzi baninzi kuye so into endithethayo imost yamajita endiwaziyo ngamajita angakwaziyo icamntu kwawena mos uqabuke seninomntu wena undani noba ndamfumana njani because icamnti ayikho yabo so ubumenemene benqoqonqoqo ezilapha ecanga kwam endizijonga otherwise to be honest with you sure abagqithanga ngo-5 there was amajita amanintsi yabo from esinikiwe to eFort to apha ke ngokubomini there was amajita amanintsi ndifumaniseka uba
Mntana uva ntoni kule nto uyithethayo na. But then I realize emantombini it's not all about what you say. Yes. Sometimes i-aura yakho, i-presence yakho. If Yeah. umntana uchazekile nguwe. Noba ungathi babe unxiba ipeyinti enjani. Uza kubonisa hayi nansi bona unxiba ibhikini enjani. I-aura. Kodwa bakakufuni umbuzo into ezidibene nepeyinti. You. So it's not Really? about what you say. Sure. Kusube naye ekland kuyo. For sure. That's why you progress again. But sihleli star lapho. Sisuka ku tournament just before we get into ezinye. Yeah, Sisuka yeah. ku tournament. Yeah, hey, abantu supposed to grocery. Sibonga sibiza simane sijonga ba yo. I-grocery inphosile, gents. Sizawunikela kuwe ke. I-clever la move yazi. I-clever la move yabelungu. Ngabelungu mosaba ba promoter la we. No, kumjita ongudaki. But I think une relationship Yaqala uyiva la move. nabantu abelungu, yabo. Yeah. So I will just give it to you. Better ways akhona breakdown ezo matches akhona nje briefly. Sure. 5 minutes max, and then we can move on to updating the walk, and then sithi nje roughly ke ngoku, and then see. Agents Jongan, before singene kule way, masibulela abantu maniyakhula iyakhula I-numbers. They are talking ku YouTube. Sibonelo Black Vision. Amadoda amakhulu. Ibra, sihleli no Mac, sihleli no Chafu, sihleli no Beast. Three episodes. And in these 3 episodes, Mthena ngathi yashiya. icon is Eyisi. No. Daisy was not from the sport. I was not from the sport. Yeah. Okay, sure. But what I want to say is that kwezi 3 episodes, we have created friends, we have created enemies. Yeah. Yeah, well, so it's a good thing, man. Abantu siyayibulela response yabo, but namhlanje benikhuphe ibras beziye phana nazo. In fact uney eyobukela because akafanayo kwiboxing. Tipo ke umuntu weboxing yena. So namhlanje it was a good tournament besikuyo. For sure we enjoyed it. Kakhulu ukirha. Yeah, because also inbound. siyamfuna nomfuna ke apha yabo naye asixelele indlela yakhe kuba ihambe njani kwiboxing. Otherwise amajita bekhona phayana ifight engichazileyo ibiyala mjita waseKapa bras. Yo unqaba udandile venini wina nge-TKO betha enye intwana yasetangeni village avuyile soka kwi-3rd round. Uyanga showtime usigqibo naye ngephana. Okay. In order for Basitati. Oh. Yeah. Just go sit there. I'll just handle this. Anifuna ukubona fundini. I just do this. Kaloku Yazi basi siyafunwa. But ke Orient Theatre bekumnandi man Pratipa. For sure now enjoyile. Sibonile fight kayanga uShowtime usigqibo. Uwinile naye. Besilwa nomjito wase Tanzania. yeah. Yo, bana mjito. Msaban. Anzima lamagama. Yeah. Anzima lamagama lamadoda. Yeah. Umelele futhi. You nomelele landake eziyana. Umelele lamadoda. Yeah. Kwaphinde kwakhona ifight ka Gcoba siyagcoba uSlow Poison veshiwe naye uphumelele uwina nge-TKO besilwa noIbanathi uManana. I think uManana ngose Phumlani, I'm not sure but yeah. Bekhona uAthabile ngaliphi winile nayo nge-unanimous decision bethu Sifenathi. Yaphinde yangu ikhona intwana elwe kakhle phayana ndiyaqala ukulive la gama eli. And bengicinga bayo yalapha eMzantsi la boy. But yalapha igama layo nguRandari Okudu. Yo. Udeyala. Uyibonile? Bengafika lo ke. Engikafiki. Konwane nguRandani Okudu. Ilwe kakhle bra winile nge-TKO ibetha uAbongile Maxasi. So left out. So it was a good thing. Yabo. Oh shame.
zakufaka but eyona nto namhlanje njengoba besitsho uba ibingunhlanhla utyirha uwinile unanimous decision, right? Yeah. So besilwa i-10 rounds nalamjita Sunday yo gadalala lamjita lowana ayayiwile gadalala lowa. So yeah, that was it kwicala le boxing for today, but we are still bringing more. There are more legends that are coming, more people that are coming, more enemies that are coming, more friends esowanazo. Pick up to kubantu bawo manqindi. Yeah, thank you so much, man. Otherwise Mambamba, sorry man, siza kufaka next time. Can you believe Banana wadlala like at some point? Actually wadlala manqindi. That's briefly. Phofu bendiyakhumbula. Yeah, ngoda nje good. So wawundawona. Ayidlalela bangana ngusiko something but kwa 5. But then it turns out that I was pregnant at that time. Whoa. So njengoba TKO. Angiyathele swim to a10 sakhwela umuntu abaphezu kwakho eswim kanti hayi. Uyithini la bhola yamanqindi? Yona lo ubethwa ngayo la. Why you think about Nando nondeza innocent. By today ngonginonithenge uthile. Ne if bimhlambe benga Wake wawina like wake wayolo. Okay. It wasn't, she didn't get to that point and it didn't train. And then and then I found out I was pregnant. Yo. Okay. Okay, so guys, what happened here? We're moving on. What happened is that basically geared up city high set us when the post sizohambana King sifike like 5K. Tune poster nje preliminary poster namsendela hot man. Hey abantu bayamtasha. Hey awuvela uhambe kaloku. Awuvela uwonke uthi uye King. Kukho isteps ezininzi ekufuneka uzithathile ukwenzela ba especially xa uzohamba nabantu abaninzi. So eyona nto isiqingisileyo singa-update because we are trying to think about what can we do, yabo? Because ixesha sesilibekile, i-date besesiyibekile, which is i-7 September. But le nto isibambe closer to the date. Isithi kukho i-steps ekufuneka sizithathile, silinde approval before sihambe nabantu abaninzi. So now what? Andazi ngathi uyakhumsha uthetha isixhosa. But the andiyakuva mna nam uyayithetha xa nami ngase ndiphinde ndicacise ngesixhosa esichaneli esichubekileyo. Okay, because kuthethwe nawe. Nalo sisiyayazi naye le uyayazi no PK I believe uyayazi ba ekuse cha into thina besingayazi. Thina besingabantu abasuka bacinge ba ekuse sizasuka apha sibheke King siyenza lula elo hlobo. Nesandwana zange sizicinge bawo. If usinoba nebicycle ezininzi mos that means noba nasandwana kuseziyeko zazi3 ezisuke eMpumalanga. Zange ziyekho zathi xa sifike eBloemfontein zange ziphinde zihambe zona. Yeah. Zasuka ngapha kulo ndawo besuka ku ebheka Ntondolo. Yeah. But even endleleni ebheke eBloemfontein zabuya ke ngokuzafumana ba kwabuzwa ba ifo awukwazi ukukhwela ibicycle ungena helmet ungena ntondolo endleleni. Yebo? So zathintsha izinto ngabantu abafana nathi abasuke bayithetha into beyicinge nje icimbe yilula. Njengathi besiyithatha lula lento ba hayi soka sakwazi usuku siphakama apha sihambe sibheke King. Now ngoku lento kuthiwa hayi kaloku ayami ngelo hlobo. Apha kukho i-laws. Imithetho ekufuneka siyilandele eqala funeka nibhalile ufumane imvume yoba nihambe lendlela u-N2 awunokwazi ukuthwaya usuze ku-N2 akumelanga abantu badlula ku-N2 bahamba ku-N2 yebo indlela ebheke King ke itsila ku-N2 okanye ngendevani nalapho inayo into ekufuneka imithetho ekufuneka yenzekile eqala so sibasabambeke kwelo hlobo. So instead senza ntoni? Siyaqubha. Maybe let's push for 10K so long and then let's figure out 10K sihambe nisene King.
hayi You push kuthetha. a back and go, guys. Asikwazi kufuneka senze something. Sithini makwam okay ke Sithini? makwam 5. Yeah, ukanye ehlobo guys. Sawumba khona for moral support mna. Seven- But mawukambe 3 of you guys, it's fine. No not i3 lo tayi siyafuna nje wayevumile. 4 ngayo i5 ngiba Uyibox. udooms Noseko so waye consistent baso senze lona asingahamba Noseko uthi uyahamba. Yabo. okay Yeah. Bakhona abantu bona abafuna uhamba. Bakhona abantu abayijonga amehlo abomvu lewe. Nami ndiyabuza na ile light ihamba eseka inile uhamba nini. Nini king Uyalile king. Yabo. So weke because kuthiwa bani baninzi kakhulu ingxaki. But kani ihamba ngathi niyahamba nje. Ayongxaki. xa kusiza traffic i3 sahamba ngapha ya welani abantu ngapha thina soba i3 sap maximum maybe 6 Yebo. yeah okay maximum maybe 6 Nihamba nge-N2. so hamba indevana Ngendevani. yeah Hayi gwekweleza andiyazi. Maybe that might be safer kodwa guys. indevana I think in the because endleleni kukho izindlu pha soze kuthiwa madoda niyaphi into endenze umsindo into endenze umsindo ne Ndevani. ndibone sebulala inyoka pha i-comments ezipha delete le video uzawubanjwa inyoka funeka sisithini ngo Yho. Kaloku inyoka iyadedisa. so if iye pha kuwo funeka uyithini Wathi Biza abantu bekhupha. umlungu wam wathi Jonga. Tabs don't keep that thing yo. Ndibe ndiphethe iqothu kaza. Yeah izasibulala lento. Yena udlala ngayo. This one. Suka. Hey. man bra like kutheni ngathi animals Animal cruelty. Iwesi leya Right. le beyi-14 days unenhloko yoyingekala. kaloku one bite kuleya khona msendele ipicture chaza udangerous kanjani one bite you are dead one bite so ibezayithini lento niyibuzayo lento Hayi bathi normally bathi abantu ihamba indlela yayo. So yiyeke. kwakho Ungasuka uthi hamba angaziboni inkukhu. asoze mna into endibhida nge-animal cruelty ne and andiyithandi le nto because isoloko indibeka kwi-juxtaposition number one inyama lesityayo ayibulelwanga kanti Fair point. so is it hey They have a license to kill. yeah I was about to say that because There is a license Bane to hunt license to kill. and there are license to abantu kill. basezifama yes so if ufuye inkukhu wena funeka uthini Inkukhu isisilwanyana nje esalapha Sasendlini. endlini. Esaziwayo ba ngoqwaqwa. uba mayife But ayikho lula into yoba uhambe uyokuxhela inkomo eBeacon Bay. Uthi uzakwenza umcimbi phaa eBeacon Bay. so akuviolethwa wena ke ngoku wena mntu ucelebrate heritage yakho xa kuthiwa awuzokwazi ucelebrate heritage yakho apha Uthi into yalapha inzima. masifonele igqwetha Sicreate ne-enemies ngokuba of AI, bethetha abantu freely. yeah Freely. So enye ijuice mangaziqalela enye ijuice zingxaki nje. mna iyandibhida into ye-animal ntontoni siyazibulala inkomo siyazibulala wes ngodisemba kwa umojiso wonke umntu kufuneka kuphalele igazi le nto so i-cruelty leyo Kuthiwa mayibeke ipemiti xa uzaba nomcimbi into ezinjalo so that you neighbors know that you're going to be disturbing the peace and then uzawuxhela ndokuxhela. Also I think nale nto kamalema ruined things for a lot of black people. Which one? Because Le- andithi naye wayibona exhela inkomo phana kulaa celebration yabo but then kuthiwa ngendlela wayeyenza ngalo and it was like zange ife immediately there is watshintshatshintsha bra namabhozo, if so- zawufa nje but kaloku uva ubuhlungu the way in which you do it is the problem noko mayingade ibonakale ngathi uyayisarha ngoku mayibe we can- Abamfuni we ke can lo. ease Guilty and simple. ngoku. Yeah, Imalem. yabo. Hey. okay masikhala I- I think eyona nto ikhalazisayo kukuthatha ii-videos ngosichelayo Yeah. because ukuxhela ayonto ekuthiwa into entsha okanye into engaqhelekanga but yilaa nto kokuba sithathe ii-videos and post ezanto eziyana yeah Now because uyathetha xa sixhela siyaxhela sifumene abantu abanantsile thina singabantu nje thina because nyhani ukhona nomnye utata
yabo kulento yale micimbi siyenza ayo xhelwa uthi yebo nifotela lo 10 ifota yeah But and it's now still then photo culture, napha ku cha ke zange umuntu oyichubekileyo pha ukuthi ni animal cruelty le ongumuntu enqamelutsha okay so ndiye ndabhala questions ezi9 ndazibuza ku Facebook so mna ndizoziphendula ndizawuphendula ngeza responses abantu babhale pha yabo umuntu angayitsali lo mbuzo because mina inani lemibuzo so xa ndibuza kuwe uthethe ugqithe yabo Sure. now uthethe ugqithe now uthethe ugqithe question number 1 what scares you about marriage yo uzenenye ubuza nakubana okanye ubuze ku Buza wena. kaloku Qala ku qala kuwa lo qala ku uyayibuza Kana wakhuza nje because uyayabiza kuwe question. lento ndithi bayikenzeki ndoyika ungabi na freedom ndoyika ungabi na freedom ungakhululeki emthathweni yabo ndoyika loo nto ingaske ndikhululeke emthathweni ndibe right ndibe free because hey uthe manje ngathethi igqithi andiyeke kodwa nje substantiate kaloku because what because most of the time umthato ingathi wonwabisa abantu abangosisi ixesha elininzi yeah what scares you about marriage i-divorce bra i-divorce ezonishiya uzofika ndinento yonke yo then xa sekuthiwa siyohlukana Yo. uzithathe uzimunce zonke ezi zitulo nisheke nesiyi-1 okanye ningashikelwa nesiyi-1 Hey, so uzenenye. yeyona nto endiyoyikayo fethu kumtshato i-divorce yeah hey kubalekile ingangabi indima i-cause Okay. ye-divorce but either way uzawuluza noba nguye ofuna udivorce yayibo that's my okay Yeah. wena Getting married to the wrong person. okay Yeah. okay so I'm going to read from uyakhe lethu Seyax Khapia uthi yena to be cheated on by a person I'll have to be ashamed of letting go cause I've went to the top level of love and romance with all in all disappointment like uchithelo disappointment okay Uzi Mdambo uthi yena it's being humiliated through cheating by someone I've shared vows with before God, introduced to the whole family and everyone. I don't know if Kono is that. Oh, you nango is that. What scares you? Uti wayichatile before wayibona yonke londo. I'm not scared of anything. guys hayi mbavu njayempilo Oh, mandimbize naye nguzethu Precious Komani and then benguluba balomtima uvele wathi 1 divorce. Kangabe itsala uthe divorce cha. Yeah, number And then Akama Pen uthi 1 the fact that it's not what we've perceived it to be anymore is what scares me but eyona nto ihamba phambili is the fact that vows are just vows they no longer keep a person isuke ibe ngathi umuntu uyathunywa ukuba makangasole eyenza lento ebesithi uzoyenza. Question 1 ke abantu baku Facebook sisimvo zakunyanyana bathina abahlali Number 2 Yeah. What's something people romanticize but it's actually horrible? Maqala pha kuwe sis. Addiction. Noba yintoni na? Noba yintoni, alcohol, smoking. I think we make it seem like it's cool, but it's not a cool thing. Where's umntana you mna ndiyi sex addict. Sorry, ndawumpuma nozovuma lonto. What do Eh? you mean? Khona umuntu onovuma lonto? abakhona Yo, amantombazana Waxala live live mntathi ufuneka ke but uyazi ba udate le sex addict apha. Yo. Ungakulinge undenzele lonto. ngancisha I bengingathethi kanjalo ke, but I guess it forms part of addiction. But yeah, I think Awuyona? a sex addict. Yo, okay. walokha Akwazi ukuthi ewe. Wayena
yade yayinto bafuna ndithi ewe ibe ngathi ngoku Next person, please. so ithi addiction kuwe noba yeyiphi na form of addiction wena yeyiphi le nto abantu ubona uba heyi le nto bayayipraise but ayikho grand Zinotes. Yeah. wake wazicelo you wake wazicelo Explain kancinci. Zinotes, because you know what? Kweli xesha school, abantu esithi sithandana nabo esicinga bayasithanda. Ivele iphele into nje. And ufumanisa kuba kweza exchange besizenza sithumelana into zethu ndondondondoni. Xa sesixabana you blow out zonke ezanto eziyana on uyibone social ku media. story bana khwinto encinci manje etrendayo Exactly, yabona that way. So iba mnandi ngela xesha. But iphinde kubackfireishe. Yabo. so don't remember Mhlambi so nabo nabantwana ke ngoku. Machita. Yabo. Yasenza izinto machita. zango wayisanda wena Azange. Zangocela. nawe zango wayisanda Hayi ndithi yena soze kanzange hayi. Zange ta. Soze ta. Serious. zango uthi akasenda ividiyo udlale ngayo Like zange. Zange serious. Zange wayicela. Zange ndadlala kwangayo. Zange wayicela. okay so wena yintoni le abantu bayiromanticizayo kodwa ayikho grand Butshwana. yo ngena kwenye hayi Ngena kwenye. No, abutshwala njengoba nomaleme besandotsho pha kwesa speech sakuba ikuse utshwala na kwi-advert ubona intombazane enhle ehamba ebeach. Awuxelele uba ubungozi bobutshwala babukusaphi. Yabo. So So uXhosa ngayenza lento bendiyithetha okay unyanzi. because le nto bendisanda uyithetha wena xa ufuna uyithetha isiXhosa. Yandazi. Okay. so yojonga nako oqala uyakhelethu uthi into bayiromanticiza is drinking with your girlfriend or your wife abantu benza ngathi into cool leya Yeah. but yayo grand utsho kutsho yena guys But I agree. Yeah. ba okay So uPepu makaphume ngapha ayozingxilela nawe uphume ngapha uyozingxilela. No, uyenza into engathi ngathi baya-encourage uba hayi hamba nobhebi yendawo uyonxila naye yabo which is grand uthi yena kuzi I'm not sure if these open relationships count na le nto yoba masibe ne-open relationship iba nalo mntu uba naye namntu ibe nalo mntu ndinaye but sisathandana uthi hayi iyaromanticize but ayo-grand Sithembu kaloku. But but this term, what's It's the difference right. between that and this term? Because I'm not mad at this term. I wouldn't mind it. But Uba if you ngumfazi open wesibini. relationship, Uthi not about akasoze amind. Siyaqala uva umuntu othethayo. sibe sonke. Akomfazi wesibini oqala sisonke. Because we are all together. But kaloku uzoba ngowesibini uzoba ngokuqala Tobacco first, we girlfriend yam, we boyfriend, we are both sisonke. We are that way it's equal. It's different to an open relationship. It's different to an open relationship where uzolala nabani na. uyandixokonxa okay ndiyajoka guys apha yabo ningayithathi personal okay so uthi rotate up. engxaki yo Comments zenu sometimes. uthi yena uzethu it's rudeness. A person would speak to their partner rudely when addressing matters. So ke irongo noba ke umhlambi lando yoba andisi straight talk amna hayi samxelela noba ke ndicinga ubu rudeness umromanticize kwabo kuthiwa ha nikubani uyathetha but abukho grand especially uthetha nje nepartner yakho uthi yena ndiyamva naye lona ugela uba utshini. I think it comes from laa nto yoba because siyathandana you can handle all the moods. Yeah, I think that's where it comes from. Even if you understand uba I'm being cheeky because we love each other. But Jane masifunde nguwe mosesikhomeni uthi lubabalo it's being controlled Yo. Yo wakhuza mntanam. You. Kanti uyacontrolwa.
Ndiyoyika. Yenye ifie yami leya. Experience. Hayi nam ndiyayoyika loo nto. Ndiyoyika leya. Ndibuya ndishawuta sondishawuta phakathi kwabantu. And But then- ndiyayazi uba umntu xa kushawuta sube ikhona into. Ewakho mandi. Kodwa ikhona ingxaki. And then Akama Pen Ati being filter rich because it attracts yes men and they are not good. So once we rich kakulu, abantu that want to associate themselves with you, ngabantu abazawuthi unyanisile. Yena masame sochisisisa tukasha. Zawulayita mina. So go yes men abuzo ba attractor. Okay. So as kumnandi ukuba rich, but once it gets to that point yoba romanticizwe nawe uyifumane uzofumana abantu abaninzi abanqinelana nawe noba urongo bazawuthi ewe bazawuthi yes man. Atriggerisha. Eh? Lena yoba rich. I ngiqaba umlomo nje andifuna ungena too deep into it. I was just passing the comment uba iyatriggerisha kodwa. Rich one. Achomi inside. Awusamboni. Awusamboni wena. Wako waphunyela sisi. Iyatriggerisha, iyatriggerisha hlobo lobo khona umuntu endimaziyo ophunyela izinto akabazi abantu. So from that sense. Okay. What's around it ke ngabo yes men abo, but then once everything is gone mos abantu bayahamba. Number 4, what's your non-negotiable in relationships? Qala pha kuwe. Masiqale kuwe qala, masiqale pha kuwe BK. Cheating. Non-negotiable. Buchithile Mayiphele. Achomi kodwa achomi. masithi khange fakwe. Khange fakwe badibene baye kwi date baphuzana kuba ya wabhanqa. Andiyazi bifakiwe noba ifakwanga na. But for Ima cheating mna lento kayithola ngubhk ngicela uyidissector because cheating on which side wena ka uchitile okanye yena ka ichitile Kumnandi double standard Okay. Let me now uyantriggerisha nawe No, inzima nyano. Le usenayo. Namhlanje ndine answer yakho bekuthiwa sithini guard up uyitrigger namhlanje yonke into. Ulalela. Okay, for me on my side. Xa ndichithelwe mna. Jonga ayikho mandi lapha nje yokuchithelwa uyibra. Yabo? Wakwathi omnye umuntu lawe unganyamezela. Yabo? But iba worse xa ubonile ukuba uyachithelwa ungaxelelwa ngabantu. uzibonela. Iba worse xa uzibonela. Akathi ku-West Side saziwa ngabantu abaningi. Ikhona loba okay bayazi but wena xa uzibonela ufind out ufike Ufind out ile. endlini. You hayi Yebo. maybe West le. So- Ufike ethe imilenze nka. Uncedisile ngoyi. Oh. So for me ukuchithelwa mfethu. Okay, non-negotiable ba once yenzeke. Masibeka yeah. Okay, that's deeper. Azoba ngathi. Oh, it's okay. Siba saphendula. Jo, okay, like yeah, I'm understand up why yakhona usister yabo. Yeah. Thina siyazenza izinto too much Yes. and si expecte uxolelo. But thina unganixolela noAsanda noAmanda noNozipho. But mna kube kanye nje phelile. Andukhathalelanga ba. why is that Yeah? why is that Wena utheni ungixolela? also sithi sibhanqa ne Ngoyithoyo. but basically that's what you say uthi ka ucheater you expect uba mawulahlwe umuntu makakaxoleli Kaloku Uyafuna, ndithi choice wena yakho. uzixolela wena ukhethe ungixolela. Because ndiyakuthanda. Mna ndikhethe ungaxoleli because ndikuthanda. because uyazithanda. That proves but men will always do what they want because you are cheater but awukwazi ucheater because wena uzamlahla. Why wena ufuna ungithithela kodwa Why ndithanda? when you cheat? Hey, Ayikho inner head. ngifuna uyithetha qha. Kuthi uthethe yabo khayithethe Tastip uyithethe not as Tastip khayithethe nje ngolunga ungilunga igama lakho. Yo, udlala ngawo lo. Wathotho mamela ke luka. No man, man makhawukothethe camako mntwana yami. Ayo Uyayazi. uzawufreka namhlanje sinithi nesicingayo yo. Maniphendule yami ngithini what was my What is your non-negotiable? non-negotiable? For me it would have to be
In a relationship, right? Yes. Yeah. Okay. Being with someone who doesn't know God. I think we overlook land or so you can make it work. But even in the beginning, that would be my non-negotiable. If anikholelwa kwiBhayibhile. Ngefonini. Yeah, kaloku kulapho, because that's my belief. So I think uzama, rather let's be on the same playing field so that is, yeah. Okay, so Kafunde Okay. number 4 for relationship. The comments, ne? Yeah, so number never put your number 4. Okay. Yeah. Hopefully Kamalom then Okay. I'll just change. So we are okay naye. Usathi nokubana it's repeated cheating, non-negotiable. Yeah. Umfana maslo. I ntombazana uyakhe. It's a female. Oh yeah, it's a guy. Yeah. Yakhe lethu. Ne? Yeah, Yeah. abafana. No, abafana banjani. Okay, uzi ke, it's a female. Uthi yena into yokubana I have a few someone who lacks respect. Umuntu ongamxabisanga umuntu osweleyo, and above all someone who would beat me up. Okay. Okay. Yeah, that makes sense. And then uzethu Princess Komani uthi I don't accept being a last priority. Okay. Ufuna attention. Yeah, ufuna attention. Who doesn't want attention though? Ulubabalo mtima yena uthi bad attitude akakwazi uyitolerate lonto. Omnye uthi aqhama uthi nokubana sonikhwaza xa uthetha nami. Yo. Phela full stop sonikhwaza. And akho need nyani mos. I Akho need. Okay, understand. so moving on to the 5th question. How do you know you're ready for a second child, assuming you're still together with your partner who gave you your first one? Yo. Hey, question uzicinga yintoni ezi question wena? Wona ufuna ukwenza umntana esibini futhi. Research yaphanda. Hey. Oh, Okay, yeah. Hey, kayiphinde. How do you know you're ready? Umnayo kana nomntana PK. How Yeah. do you know you're ready for a second child, assuming you're still together with your partner? So even if it's Jola no mama umntana, how do you know that you're ready to make another one? Yo. Akutheni mhlawumbe. hayi mina mkhaba uyicinge manje ukuphendule manje. Kayithatha sip. Jonga ne indoda ayisoze ibe ready. Indoda yomxhoso kanye yenye yehlanga lethu limnyama yabo besandothetha ngoku sisithi hey jonga belungu bonwabile xa umuntu epregnant yabo thina uthi kodwa pregnant uthi he njani kubani yebo okay ke umama umntana wakho woqala Yeah. icho yini Yeah. but thina singamadoda soze sibe ready hayi ukuyamkela lonto leyo iba into yoba ize nawe uthi kum Thabo Sekunjalo. andiyanga kwi-periods ke ngoku Kalukhulu. ke ngoku ukuthi Siyazi ngolo hlobo. hey ingathi ndimithi ifonini khame ndothenga ezwi uyozithenga zibe 5 zazi-10 ucamaka uyozithenga zibe 5 uzibeka pregnancy test so oh no okay so iba i-decision yentombazana into yoba hayi ngosi ready for ukwenza umntana esibini Yeah. even now umntana omnye andimfuna omnye nditsho but xa kunothi ukhona akho nto ndizawenza Ne. Yeah. So you're never ready for a second child. Kanti guys anizo family man ithini into? Oba. Baba abantu bafuna ukukhikhaya. ukobana Amado no ayiganyani. singalakhi ikhaya not sixhosa abantwana kunzima Kunzima. cost of living is too high Okay, have you thought about yours? For me, yabona ngoba ndixawe ngilo nayo i1 for and owesibini. So but lento ithethayo uTatipho kokuba when most yabantwana thina senziwe unplanned most yethu. But ilano kokuba umama okay no ilano kokuba umama uyayazi ba mhlawumbe utshatile and then into engathi iqhelekile okay into efuneka ba makabe nabantwana uyabo no baby mama andikho ready mina for omnye umntana ndi right for lo andikho ready so How do you know when you are ready?
xa ni-ready I think ukuba xa ndizibona okay uba ndimi-grand kuzo zonke izinto endiqondayo uba lo mntana xa isize emhlabeni ndizakwazi sozume So, yeah, you can never be ready financially. Yes. Yeah, Eva God. Yeah. Okay, for me, I'm not still together with the father of my child, so I don't. Maybe it doesn't apply. But susakhela kuthiwa if Given that you said together, how would you know you are ready for a second child? esakhela I think it's different for a female. hambo sowunaye wena Second child. How old is the first one? He's turning 4 in November. 24. Oh, sorry. turning 4 Oh, sorry. beza ubuza unangabi kwena abas Now, there's a part of me that wants abandoned by 5. So maybe 3 of my own, then 2 adopted. So for me, Kosono esibini. yeah, even because I don't mind it. I was excited when I found out Bandi pregnant. wow But then I did have a scare. I did have a scare. Okay, I didn't have a scare, but I was pregnant with my ex, and then I had a miscarriage. I wasn't happy with that one because of the person that I was with. But if it was still that alone, I been in effort. Njengambizi njengoba masifele sibenze bonke at once. Yeah. If that was possible, if if it was possible, I would. But he recently passed away. So. Yena nto ke le. uba Yazi ulami mna, ngomona umpost Yeah. elahlekile yazi mna ne. Nangu. Mna xa kunobuzwa kumba ephi mhlambi Sorry. ndiye kwi date nomuntu sincokole sitya ndikhona nje ndimfuna lo mntana athi exam yasweleka wo uyika mna serious koyika kwamanyani qonda wo hey10 awugula wafa wes phinde khona omnye enye exam banjiwe hayi wawa isithuthi lamfana 2 ngifile omnye banjiwe but ikhona inye ex yam isandophuma etrongweni no sorry Sero. ndifuna ntoni lapho mna I will have to deal with number 1 xa umuntu ne-ex iswelekileyo yabe isweleke ngumjito grand Will Smith Standard. yamba Will Smith Yeah. ubhetlisha noTupac kodwa uTupac wacisha kudala Hey. once uthi kum hayi ex yam yomfana wayenice oyisweet wasweleka I'm out buyumva But why do you think that house was ufika kula level? Can you? Swazi ufike Nuh-uh. like swazi ufike kumuntu once immediate umuntu asweleke immediate umuntu asweleke jonga itema yam ayengekho tata uGrand kum yabo but waye Grant ngekubantwana bakhe bomtshato yonke la uyakhona immediate lesweleka andizikhumbula into wayengekho Grant ngazo qho xa uthethwa itema yakhe inthuma kwa Spiderman ocheck shilotho ndiyayilaha kodwa ngoba yayisenzeka yayingakho grand immediately ucisha nendubo ezimbi ubuzenza ziba intswampu ziba grand because uyamkhumbula lo muntu now time lo enengavani naye but ngoba ndimncanywa kakhulu ngo imagine ipartner imagine I have to deal with wena utakabani ke wayesingayenzi lonto But utakabani uyiphethe katakabani namhlanje ndisaid yeah no, but that happens most even with. mane mfixarise mane mfaka kule mane release. mfaka. But ngehlo bathina ngalingathi andisoze ngikwazi ujola yo I-rebound. mna ndithi mna yeyona nto kum that's probably the perception of many men uba Hayi, if it's there's not many this men. then- Kaloku akufuneki nawe umane But it's a part of life. The thing is, I'll never be able to take it away. Asuze ngikwazi uyitshila. Usebuhlungu Yayiva ke lo nansi problem le andithi jonga ne abantu bayacisha bra yabo Yeah. they understand ba ayikho grand lonto leyo but ayikho grand nento yosoloko ukhompitha nomuntu ongekhoyo as equally as kube it's like umuntu athi andifuni indoda nomntana it's fine Sayagoba bafuna abantwana akho ngxaki andizokucocisa so nawe kanisithi eyami into endingayifuniyo ngumuntu one ex engekhoyo especially xa
mhlawumbe Enemzana. wacisha Yeah. besajola oh I just know just Done. ayibona le way Yeah, le ndithethayo nto uyithethayo. abathetha abantu ngale way bafela Yeah. ngaphakathi ifana ne-stepfather i-stepfather azithethi zifela Zifela ngaphakathi ngaphakathi. because i-society yenza uba bekumele uyakufuna uba si-stepfather so xa ukhalaza ngoba abantwana bandimameli and ndikwazi ubadiscipline because ndikhunjuzwa qho uba engobam Yeah. mna ndikhetha uyithetha le mna for example if ndinoswelekelwa ngulo mntu ndinaye andinophinda ndibe nayo I suppose. I'm telling you I know. andinophinda because ndiyayicinga uba umntana abantu uyawuthwala uyaloba. But it was supposed to be a quick one. So Yeah, it's- I sit here now, he would have to be financially stable because he considers having another child. And then sifike njani ngoku bantwana Uzi. Ngizowenza. Uti Uzi, I have 2 kids, a 15-year-old and a 3-year-old, different fathers. With the second born, I felt I was financially and emotionally ready when I planned him, and he was the missing piece to my puzzle. Okay, so with women, you just know already, you know. Le nto ndiyithethileyo. Uthi uzethu nokubana I'm no longer with him, but I have 2 kids with him. Regards to your readiness, I should at least have R500,000 in my account as savings. Jeka, kids are expensive, and with me who raised them alone, my experience is that imali ibanzima as a single mom. That's true. Ulubabalo yena use I'm not ready. I'm not even ready for the first one. Ngazingeni. Aqhama uthende ukubana Yi-out leyo. unantsi ihlala phakathi 12 uthi aqhama anzelanga Grootman, so I wouldn't know. yeah Do you want to continue on? what's the It's number 6. number 6 Yeah. or section 3 mosco number 6 uthini what's your biggest regret There's no point, God, of what of regretting because I can't change. suzuke ndawo nayo regret noba akho nto It used to uzayithenga. be losing my virginity, but I couldn't change. I don't say when uluze unangam Oh, it was a very young age. wayiluza kamnandi Uh-uh. oh I guess andifuna ukukhumbulile I suddenly listened to him, but yeah, it was weird. Maybe I should speak about it so that other people don't go through it. But iba ilando yoba andithi masiyanibona, I think oko ndaqola. So ubone yeah, being lo mntu ubonakala ngathi umdala e-area and then uthandwe ngumuntu who's a bit older. Not old but older, but I was not in a place to be doing eso zinto. Wahamba kwathiwa ndisayonxiba ijezi kanye ndisayolayiта izibane. So rako yephi le nto funeka abantu benganyathelanga. The thing is ka umncinci ufuna ukukhula and ke because ndim njena I hang around amantombazana abadala so umuntu eyabalisa uba yunda awutajomkayo kwathi and then nawe uqonda uyabawela ke No, was a straight ufuna from uyazi the- le nto ingalalisi ubusuku bonke yabo yo ufuna uyazi le nto ingalalisi ubusuku bonke and things like that. So I don't know, I would definitely, guys, stop wanting to be older than you are. Uba ungumntana ngicela ube ngumntana. I was 10. you fuck okay Ukuze ubethele we? Yeah. war Hey sani. yo Yeah. Asiyeke. mama siyeke Nina khombile ngoba ngidethile Fuck, ngoku. fuck, fuck, Yeah, it was too soon. Uyazi nazi uba wawuna Then 10. what do you mean? Hey, phofu I knew amantombazana. ndandizazi uba ndina Yazi 10 nosuku. but ndandingayazi le nto ndandiyenza. I didn't know. Wavese wandibuza umfana uyakwazi ukuphuza ndamqola ndawo uzifuna uziphruva ke ngoku. Wabe wase primary ngezo zikhathi Yeah, I was in grade 4, grade 5. Yeah. chini bawo. Eh, aya kakho He grade took advantage. Umama wambambisa. ne? Yeah. wow Hello. Yeah, Khawucinga umuntu ona 10. No, Bawa emithisile. no Dusty yas yo irongo le reaction because ukhumbula uba ben10 Butheni. benthe i-ex eswelekileyo ne-ex ebanjiweyo Apha kaloku hayi that's yena unaso yena Uyafika ibhox. Yapambana. Hayi khona nthethayo. Bawo. Bawo. Wow.
But Leana, I had no control over it. You had no control pa wayengekho grand Yeah, nam ndiyayicinga. mntana una But 10 I think Namhlanje ngona nakuni, 10. guys, but bra. even if it's not 10, underage is underage. Underage is Niyayazi underage, naba, niyatarget umuntu nimbona uba usesikolweni unxibe uniform kodwa nibona ithanga ngapha man, so it's not right. I was a target, I was a victim in that situation. Yeah, I think when I'm 19 at the time. I was old. motherfucker. Serious. Motherfucker. Okay. Why, motherfucker. Okay, so regret Steve, quick. Yeah. Biggest regret, a big. yo. Andiyazi into enothi ndiregreta apha ebomini. Zange ubanjwa. Mna? Akanabanjwa. I regret Lord. Ndiregret because kunyanzelekile. Like no, like okay, sure, mhlawumbe ke ufuna No, very teachable moment ufundisa uba I no, don't do this. yeah, no, mna ingxaki yami yabo ndine andanoba kuthetha kangaka nenhlahla yothetha nabantu abangotsotsi yabo Okay. uxa ndithetha nomntu ongutsotsi acimbe ndingutsotsi yabo andizami because ndabanjela into yoba ndifumaneke nembumbulu yabo live nations yabo so Okay. Can I go now? Yeah, you can go. Ungayilibali regret. Ungabuyisi isithini. yabo Yeah. so lo way leyo ndingatsho ke ndithi but yaphelela emoyeni Sure. because kulapho ndava khona uba ikuse 7 years abaxa uyaphaya ekhoti utiqe papu yabo so nalondo yaphelela emoyeni Yeah. yabo kwathiwa hayi ufunyanwe ungenatyala awunatyala kwathi hayi kaloku because uyapha enxarhuni Oh, nendawo nayo epanxahoni. khona uletho strong pha uzibona ezawe Then ufuna ukuyi? khona ulethi phaya Ubike ngathi umuntu ofuna ukuya ngomso. xa ufika court yabo ufika mos uyilawe uthiqa Sure. yabo fike court Sica phambi kojudge. kaloku unencambu nentontoni uyatsho awunatyala wena kwathi ngoku Apha ecourt? kaloku uyatyala encambu wena bathi bethetha busy uqwebe ebusweni wenze zonke izinto ezenziweyo yebo apho ke ngoku ufike umama lwawo yayingumama unothile abe nomsindo kwezi zingamapolisa amabili lo mfana nithini nimfuna nto lo mfana hayi lo mfana simbambe nembumbulu nento hayi masani bamuncumana yikho le lisayo kwathi like ikwenzeka iwili phela esithi mana unatyala mntanami Goduka. nyani ke sentsho hey Yayiqingayo ngathoka thutshana liboli yathi ngesiphinde zitshela but ke But sikamthini ayisekho ayikho lo yaphela ngelo hlobo and it's not like wenza into emntwini zange nenze onophulakuyo. Okay. And bafumana tip off ephambeleyo. bafika baza kuma endlini basetha ke bephethe zonke into zabo and ndandingazazi nezanto zithi you have a right to remain silent ndathetha yonke into ba hayi zwe sesame zwe ehlobo ubone ngalo zizwe zibe ndizithathe endaweni ethile Cime? endaweni ethile Okay. Icime ngoku kanye dad cime. I'm not sure, but the movie recording has been stopped. Okay, but continue. Yeah. so ilapho le way le otherwise ndiyayiregreta nyhani into enjalo uba phofu zange ndaphinda noba Oh, nayo ngoku i-regret. kaloku fethu nditsho nje Ude wanayo. ndazibona ndisiye West Bank ngendlela erongo and ndibe ndingekho stud ndingazanga ndamosha mntu yabo so ayikho laa nto ithi soze ungene phaa Oh, sure. yabo because ndafunyanwa nazo imbumbulu
zi-320 Hayibo. Hayi nawe. uye emfazweni Yo. 300. ndandizithengisa ndithengisela abantu yabo abathini khake Oh hayi. Jonga ungafika ihawks apha ngoku. hayi yakudala gqidlo yena ngo-2016 okanye 20 no Awuthengise imbumbulu. heyi foni nandizithatha ngabe ebhayi Ayafuna ukuyeka. Hayi. yena wena Kuba yonke into. Kunini kutopheza hayi uzawuthi noma wathi yawuthi uphinde wathi pheza ngoba andizithatha kubani awawudala bike kushada wena ngoba usisole sigqibezele ezithu Ithini? what is your Biggest. biggest regret Kukukhuleliswa ubaby mama wami esafunda. That was the biggest regret. In fact, yeah, it's a biggest regret nayo. Because lento besithetha ukuba abantwana sibaplan but obaba careless ndamenza ukuba makam compromise la nyaka as much bazange wathi waye waqhubeka nesikolo but zaye ndincanyelwa way because nami ndandingafuni sendiphumile esikele uyabo so umntana abantu pregnant because of mna wena ogqibile ngibile uyabo so that was the biggest uheqala elmos lento yenansi neneme hey Vini wambonisa umntana ayeke mnakazi yafika grade hayi 7 not grade 7 man oh wena inezinto zilahisi aba cha nikhobe zithethwa ngayo man okay I think let's move on because wena kanento ufunde on funders all biggest regret yakho nto yabantu sifuna yakho nursing feelings of someone that shows every time they get a chance that they don't care about mine kuthi yakhe lethu ke apho unnecessary feelings Emotional lo guy, all right. uthi lona giving second chances ingathi ninguyesu yo uzilo and then u6 uthi getting married to my ex-husband and then regret uNetseka yakhe. lo ngu biggest Shit. uzethu lo precious command and then lubabalo trusting abantu biggest regret kuthemba abantu okay and then waqhama come to think of it I actually do not have one Wow. uphila kamnandi waqhama hey no yakho biggest regret kungamameli olate yes because I think dingamameli nje ndicinga uba mna naye sisenesikhathi like uzathi ayibone le way ndiyityhunayo to a point yoba athi hayi ndiyakusapota kule nto kuyo yabo so for I think for the past 7 years okwayisithi mboba liqwetha ndicinga mna zoba grand before acishe so that ayibone le way ba I just needed to get this off my system and then I can go and practice but again waphela umka ke before time ke mhlambi singatsho yabo so eyona regret I think nayo le ba isikhathi sivayile ndicinga zoba sele nangamanzi ngathi ufuna ulila sonilele Steve yo kaloku yo ne-enemies esininzi esinothatha landawo yo hayi susini banganene apho I don't have one okay sure last I think shike one hey okay sure hayi ndiyakuva if again yeah the greatest lesson you've learned about love qala pha kuwe hey Brian hayi kaka ukuye pa kubhiki masiqale ngabantu the greatest lesson number 7 uthi greatest lesson
ayakhe lethu hey legend ibhalile uthi if you feel like it's one-sided affair Yeah. let it go because you can never convince a person to love you back if they fall out of love. Let it go. No one is worth fighting for. Trust me, you will end up fighting with everyone close to you. Yeah. Oh, Yeah. Hayi oh, wena. hayi. Hayi wena. Billy. Yo, Seyax. Ay. Unyanisile because abantu abaclose kuwe bathi khayeke lo mntana bra yeka lo mntana wena sasuke ndiyeke nina okay Shiye kwalo mntana lo. Ajong. Uzi uthi yena I've learned that people choose who they love. It doesn't matter how well you treat them or how unfair they are treated by the other party, but if their heart is still with them then it's game over for wena. Simile. Yeah. Hey Lubi ngosuthanda. The greatest lesson. Boah. Uzethu uthini yena? Out ngebheki. Uthi cherish it while it's there because love is beautiful and avoid bringing past experiences into a new relationship. Okay. And Sure, yeah. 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 Uthini ke ngoku? Yo. Ulubabalo. Uthi the greatest lesson about love is that it will end. Yo. Uthi ke yena kuaqhama. The greatest lesson about love is that it demands patience and tolerance. Yeah. Hayi ke it's about nina ke ngoku. Sheke nina ngoku. For me, it's overrated. Kaloku ayo lesson leyo. Okay, yes, man, I confine it to a relationship. Greatest lesson about love is that kids give the purest form of love. Masingayenzi faka kids masithethe Good ngeke relationship. yeah because abantu bebephendula apha bebephendula based But on the- kaloku bazikhethele umbuzo bengathi greatest in the relationship. ingxakalo awunot it will end uthando lwakho kumntana lakho it will end Andinguye nje mna Oh, uqham. okay. I say, okay, I resonate with bonke aba bantu bethetha loo nto because I've experienced both. So, yeah, it is zonke, yeah. But I think wake waqabana nabantu baclose kuwe kuthiwe yeka lo mfana Hey, kudala. kulela ngoku ndiphuma kuyo. Nefamily. Andithethe with my dad's side of the family. Oh, It but got ngan- complicated. Not even, but it's complicated. ngumfana utheni lo Bazalana. Ugqiba. Bazala. Anizala? Ulona uphakame wathula wahamba kube fumene urafu guys benditshilo nathi I'm triggered. Yibona umuntu ndimlwele kanje mgqiba yena kayi-right ahambe. uphakam benhlanu wethu Yeah. Yo. ngoku ngokayenza ezi applications baby sizoba rich Uyayiva laa nto? No, wenza i-plan. Nawe uyancedisa. Umntu ehamba like he got money today ndamdropa off kwabo esihla esiyemthatha esaziwe bayizonyuka notatakhe nomalume sothela ngento yelobola. That was the last time I saw him. Sanines 2 months ago. Hayi. June, that was the 17 ingene imali ingene 17 kaJune. Uyazazi July u- ndamgqibezela. Online. Funny thing is not even the funny thing, but Yeah, mostly. I didn't think that it would happen so soon. Just a couple of weeks ago, ndiyambona ebefuna kwale imali wayinike yona. Meaning that it's already wayinika mali 4,000. Yo. Imagine 4K. Yeah, Ufumene imali leyo. Ufumene imali. Imali. If first settlement be 450, 400k 450K. Ndiyakwazi ke ngeemali zabantu. It wasn't a lot. Hence, I was so shocked about like you can up and leave over imali engaka after so many. I was so Akakwazi ngqondo. ukunika i-4000 esithi baby yes 20 Ala, mntase uqala wanike 150 rand. 150 rand. Uthini? Uthi mali yithini? Uthi makayotya ka-KFC. Makalela ipetrol. Yuhu. Ohamba ngesibhaki kaloku. Yintoni imoto yakho? Yintoni imoto yakho full tank kuwe lo. 150. Andihleki because bendikhala phela nje nabona apha uba no man I've been wasting my time. Hey, Qala but- wanike 150 nalo 4000 iphume Ingenile. seliblokhiwe.
Ibume sendiblock. I'm like, why Like you block le me? 150 Uthi uba imatom i-relationship iphelile. le 150 le uyinikwa Iphume seyingenile uyibonile imali ba hey He lied. He said he got got 120. Ndiyazi ipin yakhe bawuzasijongela ku-app nansi 450. And I was like, okay. Yo. Man, ndizama uyi-assess uba uzawuthini. Wabe eshushu efuna uyothenga ibhaki ye-150. Ndithi chom uthe une-120 wathi umama wakho uzamdibalisela i-30k lena esecaleni. I was like, okay. No, let me just let it be. Anginamali mos mina kurong engingeleyo uhlalisana kwalapha. kuhlalisano So if Yeah. imali leni ingene ubuzawuxola uthi It's awuthenga awuxola ibhaki njani, leyo imango ukuchaphazela ezinye oh izinto xola mkhulu xolo hey So Jomi from that, guys, like, uthena usithi kurong udlalisana kaloku Uba ndiyazi ba much. wenza ipin wenze ugamadele yena But it wasn't about that though. It's ipin the fact of the matter is, ipin yakho akayazi ubhebhi wakho ngokungahlalisani naye Uyayazi. ngoku mamelani basanondiyo no 3 niyandipakanyela yim wena ndakwazi why uthetha bahlalisana nawe PK babela usifake kulowi mna andazixelela uba soze nihlalisane so it's my thing andifuna ukuhlalisana soze nihlalisane because uxelela njani because Awuzothanda no kaloku. nizawuthanda but akazoqala but hlalisane iscience yomhlaliswano i-wrong ndibone kwi-Grootman yami so ndifunde kuye and ke ndazixelela okokuba le way endiyibonileyo kuye no today Andifuni. this episode I was shocked so mna umhlaliswano nami azihambelani zihambelana naba khona umuntu ezihambelana nabantu ezihambelana nabo for me opofunda yaba khona abantu abangakwazi uhlala ngaphandle komnye umuntu oyintombazana Exactly. kana stand hand yakho Exactly. nami umhlaliswano nami ayihambelani nami no jabuthetha ndiyayakhela awunakhe okay kodwa wena nona yami yakuthanda uhlalisana umnandi lawe inabantu ukhathela bayo ku-beneficial kwintombazana bra inabantu bayo lawe bra more beneficial awu yakuthanda In what uhlalisana sense? yakuthanda In what uhlalisana wena nona yami okay jonga koko ndakwazi intombazana ayithanda i-attention ne So undilapha. xa ndilapha une-attention yam 100% Yeah. 24 hours noba ndicofa ifowuni ndiyicofa ndiphambi kwakho awunothi uhleli namangasana ndilele nawe ingxaki kuni ngokuhlalisana because mos ubuthi uyandifuna ndingiyelo ngoku nabo abantu abanengxaki lohlalisana awunothi beneficial kuni neta niyaphekela niyaklinelwa nibona ya impahla like nam ndinayo into ezibuza loo nto ndiba ibimele indaba yomhlaliswano ndiyayithanda but andiyithandi indaba yomhlaliswano Sure. space sakho. yeah I know that ufuna uchitha or anything but uyadinga Yeah. ukhe ube wedwa man kungabikho muntu Kaloku nomnye makabe nendawo yakhe so that nikwazi useparate. izusebenza akomnandi Ayikho ukuthi lula. ibhebhi khawambe uyobethwa ngumoya yes Ayikho lula. Ayikho lula. Xa sowungenile ungenile. wena buhleli Ayikho lula. and angathi awuyicini uyicini into goduka wena uvuyiswa kuba uhleli nami xa umbona ucima mna nonwabile ubani behleli nawe isidala Usukele ndizihambela apho uthi mandibe lapha ngoku xa ndikunika le nto ubuyifuna sare andifuni loo nto No. ebeyifuna ngexesha elithile wena wazalayo forever it's not the same iplani iphila ngamanzi ne but xa ugelela amanzi usithi awuphezi xa ugelela amanzi uyayibulala eke So, awuyandichaza nona yam yesichaphile athi uthe glass uthi planti ngoku bhala inotes ishubile namhlanje wasisela amanzi akhona siyiselayo but okay yo but man askis man chomo chike kosemi noko at least noko ujike
So unolavalo loba yo kuzomalume bakhe Yo. bazawufika anytime Yeah. bezokhwaza abafika. Yeah, no, I send them a writing. I don't know. Yeah. I'm okay. It is what it is. Bunga control. No, I best right even and I think his Balekisweni. ego just got the best of him. Uthenga lokhu wothi uba nemali icrush yakhe. Hayi. Yeah. But uzabuye. Chuma. Ewe wena We ask also uthi for TikTok. mari yena You baby, you usazibuyela. Ayingabe udala sohlukana sabuyelana khaya nelindelele into. Over imali yo hayi benimthembile so no anobasaka andikufuni ba ubukele. Yey nyanyani. hayi but yena andiyazi mhlambi uye wathi Ube wrong shem. ewe kodwa ke sinisho And then this is the thing endidikayo. uyasipana yena Uyawayeka umsebenzi kaloko kuba iyazi ba imali izongena. hayi bo i-400. ligezela uthandana Yeah. hey ungasibethe nadlala bhuti hayi nadlala Kuruwa. nadlala mkhuluwa bana kodwa man kaloku uno u400 hayi Incinci ncinci kakhulu 400. Yeke isipani. Ayononto noyichasa ebantwini Yeah, 400. okay. Akabona nendlu umuntu cha. Yebo. Yabona ndidano ndirenda bra. Cha. hey but now angakuqhwabela ile nto uzoyichaza apha imali yakhe Ewe. sidibane nawe Akuqhubela lento ba ungene ubheke ebhankini. Ungenela nto ebhankini. Hayi wethu asuka. uyacinga nawe As questions bezi right is. Bengasoze siyazi le part. Can you miss out on a good person just because they have 4 kids? Qala pha ku. umuntu like yazi Ngamadoda ngonyana by 4. umuntu soze ndimiyeke ngenxa yobe nabantwana Clean. yabo Yo. Uza explain akho. like dala mentality ayisithi yo zamthina umuntu onabantwana Yeah. but ngoku akekho umuntu ongenamntana unqabile Awunqabile. By 4. suyicacisa uthanda ndivile kanindaba by 4 Uzawuthi xa ufuna wakho athi hayi mina ndazixolela sondiphinde ndilale mna. Sondiphinde ndi. khaya kuthiwa ndizawuthatha naye kuthiwe ungamyeka na asoze ndimyeke Can you miss masithi nidibana noyithuni se-18 Yeah. ngoku yancokola njengalanto mna bendithetha ba once achaze ba enye banjiwe enye yasweleka ndiye ndithi my sister sorry athi kuwe ngulibongwe ngubongani ngubani bani by 4 abantwana bam. andizumyeka Tshisa. andizumyeka but andizumthatha andikho satisfied with your answer. Can you miss out on a good person, meaning that it's going to be a commitment? Ithi loo nto ngowakho lona Yeah, but ke forever une-baggage wakho yabantwana by 4. endwana ziyi-4 eziyagoloza endwana zomboni Yeah, njengotata noba usawuthi umama wazo akaloku wena. Awukwazi. hayi ke yabona ayiphasi apho You can miss PK. Yo Unabantwana. Hayi maka hayi. By 4. ndleko zakho You. Wendini. So ithile wey wenza ntoni? asijonganga kuchata. Wenza ntoni? Nami bensaza cinga loo nto usisi wenza ntoni? ngenxa yantoni Because kaloku izawuqhubeka. Wenza ntoni? uphangela phi Ibisi apho nami njathiphu okokuba ixhomekeke okokuba usister umenjani. Into la yenzayo. noba wenza ntoni wenza na. abantwana Yo kaloku. Man, insensitive ngabanye abantu lento yabantwana bayi-4 because kukhona laa nto ithi bana usindisiwe but funa abantwana bayi-4 yo zamke zonke ziyakho nomnye umzalwane oshekileyo phaa yo comments baby mama abantwana bayi-4 benza ntoni kwivangeli so irongo le nto yoba sithi asibafuna abantwana bayi-4 funeka uthi uyabafuna uzangatshata naye Kaloku. wena sisi ungathi inyonwana yam ipansula abantwana bayi-2 i-4 ibekiselapha ngaba ayingobayo ayingobayo Yayibona. For me, I think with women it's different. Because kuni abantwana benu abakho khulu.
So omnye upha. Yeah. Okay. So even if umuntu uthi bathathu abakho lapha. Because utata umntanam had 3 kids. Owami ngowesine. Yo, So I naba. didn't. Ezi question bizezakho mos Yabona zonke. introduction yam benisazi more about him. So yeah. Ngithe lathi uyachaza kahle. So he was a good partner. Like he was not a great father, but he was a very good partner. He deserved to ban umntana na. Oh. So I know. Awuthethi ngaye kuba senjalo. Sheba ayena kuqala lo mtata because belukhom. But in terms of Yeah. Yaphindeka. ewe. Hayi yaxoke yebo yenyane yebo. Akekho nyani kodwa. Athi wena ungafuna umbona Okay, out of all the exes, you right enough for bandibe nomntana naye. Whoa, The that means it's relationship- wrong The zonke. relationship deserved, guys. Because besikhona izazinto ezi cute. Like bensafunda ngela xesha, so I was at Rhodes and lapha he would drive up to Grahamstown. I would spend the night, guys, spend the weekend. We RS? fly out. No, we book. So he would drive up to Grahamstown. Okanye fly out to Joburg. Okanye wherever. Like it was Certain standard art as to you yeah, it was that kind of relationship. But- that's when it is phone gaze cause ngoku but yeah, uzawuthi no, we were engaged, guys. Baby, I'm not we petrol. were, yabo, you We were see? engaged. Yeah, we were Kwasini engaged. yaphinda wena. What do you mean? Subkev nalo naye subkev. Hence in City deserved a relationship because I got engaged then I found out I was pregnant and then yeah, yeah. Ezinja afuna ukukhalunyelwa le. Hey, I've lived life. Makhalinyela. yo Experience in aqala umoya umntu nje khona. uyalo kuthiwa yi-full package bawo hayi tsho ufuna nokubalisela nge-exam yabanjwayo ikhona ufuna ubalisele nge-exam yasweleka ikhona Oh, ujika kwe-semi-final. yamona lo uzawufika ko-final uzawufika epanishelwe zonke ezi awude sithi ndifuna uke nje ungakulinge udlale ngalo because kaloku unguzaba ngumfana wesithathu lo owandithinza so nduluhlaza yabo Asengxakini. Ekhaya kuyaqhethwa yilona. Yo, asengxakini. Ufana hey akafumaneki kwase. Yo. Look at the number you have dialed. Yo, asengxakini. Check the number and dial it again. Hayi. awukhuza xa ubhike Yo, wendini. Guys, no into my Asengxakini umjito landela. Ngawutsho and hayi naye yayibaxala mfana kodwa but ndinento ethi uzawubuya man. okay masifune nje abantu ngokusesawuba Imali iyaphela. uthi what do you mean? uthi yena uyakhelethu awuseyax life is about taking risk and I want peace and not stressing about some that claim to love me that doesn't show. If it's a good person I would go for it. So akapenikheli yena for kids uzi I xa kusekutsho yena ke noko ithemba likhona. uthi no I wouldn't because here I am still praying for love someday. I can't be eliminated because I have 2 kids with different baby daddies. Ntombazana leyo. Yeah. But lento iba nzima apha kusisi yabo ufumaniseka abantwana bakho bayi-4. Nawe wena mfana umjongile lo muntu kusisi bazobhatritha njani abantwana bakho nabo uthenga abafana. Yo. Yeah, yo, the boys. Yo. Bamjongile i-step mother umtime kodwa ibetha ka-right. Hayi. Sinjalo ntwana. Utawunqando namhlanje apheza Uthi hayi. uthi uzethu uprecious ba definitely with the exception that he's present in their lives. I don't do absent fathers. So uthi yena angagrand noma una 4 kids as long as they're present akadibani ne-absent fathers. Lubabala uthi yes uvele wathi yes yena uthi yes immediately uthi 4 I'm gone.
no, akama, what a lol. So the last one, and then say Val show. Sure. It's been a good. It's been a good one. Okay. And this is regret, but it's fine. What's number 9? What do you love about your life right now? I'm in a good place. I have peace. Okay. Now I've met abantu endandicinga soze ndikwazi ukudibana nabo ebomini bam. So that's a good thing that I'm enjoying right now ebomini bam. Yeah. Yeah, ndiyaphusha, ndiyaphanda, ndiyaplaya. Player. Hayi yeke lo ndidlala nani, ndiyadlala niyabona. Akaselanga kumntu seleyo apha. Wonke umuntu uphendula clean sober. Super. No, hayi kuba ndiyathanda ba ndiyazama kakhulu. Ndiyaphusha apha ebomini. Ndiyazama, ndiyalwa. And I believe I will get there. I believe I will get there apho ndiyakhona. Sure. Okay. Wo sesikhasanidobile. Skibini. Wow. Short Okay. and sweet. Yeah, yani leyo gqibela. Oh, sayax indoda yamadoda. I'm at a positive state of mind and confident about who I am. There are people who see me as their role model without talking to them, just the way I am. Loving people, helping them. Sometimes I even give motivations to the ones that are way above me, highly ranked than I am, and more successful than me. I think I do it type nje yakhe ndithu. Into yakhe. Chisa. Hey. Chisa. Hayi ngathi uyitype ibona isiparagraph. Neumjongo. Hayi Ngqondo makangene ku-DM. Hey. Yeah. Hey. Hayibo. Hey, no comment mos kwezinto. Khona bakujongayo. Yeah, 14. So number 9 kazi uthini? Oh yeah, uzi na ku number 9. Currently I'm going through the most, but I know all I'm going through is not permanent, but a season that I needed to pass through. But I love that God still decides to wake me up every morning without being reminded. And your meko. Positive. Yeah. Ish. Yeah, I was a grand man. Wonke man umgo uyaqitha. Uzethu. Yo! I'm doing so well for myself. My career is taking the right direction. Business is not pacing the way I want, but I understand why. I love myself more. I don't compromise my happiness. Kani ndifunele umuntu podcast. Yo. Side note. Hayi kaloku. Baba dibana no yakhe. Handa ngoni ifakele le ndawo. Handa konke Eza blind dates kangathethe lona ndifakele le Yo, mfuno. isuke Uthe yangena ba, kakuhle. I don't compromise my happiness. Hey. Yeah. Wasijonga la. Sibangaka. Uthula ubabalo yena. Umdala lokulona ubetshatile una 2 kids. So siyana umntana. Noba umntana oyi-1 ulengana nomsiyana. Uthi ke ngoku ulubabalo my spirituality, what he loves about ubomi bakhe and spirituality sakhe. And then ngoku aqhama uthi mom and dad are still around. Yo. Sinajealous thina abantu bangenawo mama notata. Yo. Once not mom and dad are still around kondomur. Like Lakanyana. We are appreciate that. Mo appreciate loo nto, enjoy loo nto ba mama makhe notata akhe baselapha. Okay. Uthe oh yeah besentethile. Hey, khale siyaphela la question. Ungathethi bawukazi. What did you enjoy? Yeah. Yeah. Yo. Uenjoy izohlala apha wena. Awufuna ugoduka la ngoku. But kudala ndiyenza le nto from 2023. So kuthiwa right now. Okay. Oh yeah, what I enjoy is this hate that is coming. Yenza igazi lam. Ewe xa usiva uba abantu abakuncanywa
because of le way yakho. Yeah. Lando yongancane iyakunantsika yabo, but ndiyazi mani Eh, nike adrenaline. yeah, ithi man. you are going to the right direction. Hey, obani kanti bayan pretender, but okay, I wrong man. I don't know. I think maybe it's kukhula kubona growth final. Okay. Mhlambi ba people are watching this, engaging yonke la way yakhona. So maybe that's what I'm enjoying. I'm also enjoying the walk sizayihamba ukuya siyaphi. Sikoyika ibisi. Siyabhelini ngale king. Hey, usuthetha ngebhelini, zasathetha ngebhelini. Seqonqe. Seqonce wena. Seqonce. Koko besithetha ngeqonqa. Asoya ku 10k eqonce. Sizaya ngoku. Into endingayifuniyo mna kuba ngathi better siyenze lento soyiswe basiyoyiswa. Yeah, And sanobuya then guys. then sithi masiyenzeni sonke guys ke usiyobhalela ubani bani. Yeah. Okay, hayi ke. Because Senivile. abantu angathi bathi soze sifike pha. Wonke umuntu uthetha loo nto. Akekho umuntu othi hayi ningayenza loo nto. Ngaphandle kobantu abazi ku-podcast ba-understanda ke bona umuntu onqena ukuthi awuzofika wena. Ngaloo ndeshe yonke umuntu ukuthi yabo. But most yabantu endithetha nabo outside ukushuta hawo ngomuntu uthi asonifike brasa ngifuna ukuxoxela. Yeah. But bayayazi mntu ngafika because bethi aerobics ezinzima. Xa unothi xa sinomba masithi sama mhlawumbi 4 ngotayisi mhlawumbi 5 ngalomo. Yeah. Panda boy sivayeni. Athi ndithi ndiniwe mna. Nenza ntoni nina niyama okanye nendishiye? Yeah. I no man left behind, guys. Alo kufuneka sikulindile. Yo, Thathe break. uzasilibazisa. Ukuzive wena xa unyuka nje. Adimi nje. Ayafa le iyayazi basisiqonce. Yo. Hey, yenye nyani leyo. Nyani le. Where there's a will, there's a way. Where there's a way, there's what? Phelela. Hayi. Guys, ngizama uplan mna imap yenu uba nithi nizohamba ngase-highway nehle Soqala phanga sasonga 13. but kaloku nizawufika njani pha ke nobeke Sazi imoto hamba pha. u7 seater ayopakwa pha isasona. Okay, then- Sobuya ngantoni ke ngoku? Oh, Nakhwela iteksi. Thoma mel 7 seater uzayopakwa pha ashiwe kuwe nestage. Okay. Kodwa Uhambe ndifuna uyolala unilandela wena. nje. Yeah? Ndifuna unibona uba ithini into yenu. Kaloku xa sesiyigqithile umhlambi endevana ungajika wena uyothatha imoto Okay. usipakele yana yakho pha usikhwelise uyosibeka pha isasona and then ke umuntu sibuyele Okay, so apha ndinibok yakho ngxayani nganibuyisa. So Noba sitheni sithe yazi le way lena wena bisithi wena Thuli bakhona abantu besino bacela yabo ba ekuse normal thina sizawuhamba siyoqabela eking ngenyawo but asukwazi ubuya ngenyawo then wena nomatye unala moto yakho class. la V class Yeah. ndondoni khasithathe pha usibuyise bathi hey brother skisi ezikhoyo zezi sihlala ibhokisi. azikhona manje Xa benotho singazithatha singayithatha na. hey man as long ihamba nebhaki singayikona ngemva Udiniwe. tyhini Yho ufika ibhokisi ivuliwe pha oyi-1 makangene brass. Oh yho ndiyayimoshela ndiyasimoshela okay no sasinika i-V-class yho xa inoyibukela jokes nina kodwa ndisafuna i-V-class yam. Okay sure so guys siyaya nge-6 nge-7 King 7. Sure. ngo-7 Exactly ekuseni 7 days from now. 7 Yeah. ekuseni kaloku. ngo-6 Yeah, 6 we ends up Yeah, six. kwa 6. early man Yeah, remember. Okay, so ke ngoku ubani uzasivictorize ke ngoku? Henson City, I don't mind being there. Is it on a Saturday? It's Sunday. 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 It's fine. Yakhonza? Yeah. Oh nina ubutshila lo indoda ekhonzayo. Chikayo. Chama, ite ni rep up. okay Oh sorry. Okay. lobo mix hayi lobo mix Ay, amazi You okay, closing remarks. Kubuwa. No, I don't have closing. Oh, but thank you so much for this episode. It was so fun. For my first episode, I felt it right at home. So I'm hoping that it's open and bonakala in your screen. Clean. Oh, closing remarks BK kwenza ba. Masiva talk. Thank you so much with everything. Let's wait for more engagement. Kuzo zonke izinto esizithethileyo namhlanje. Thank you so much.
Siyavaya ke ungathi ngecawa gents yakwazi wena benisela izolo. Ungayenzi mistake. Siyavayana sicharge phone kwenzele wonke umuntu athathe iclip echaza ba hayi ke siyaphuma. Yeah. Yabo, and then sizamba live nathi ku page ba siphumile, we on our way. Every time sifika ku landmark sithatha ipicture ba send down a team. Sure. So xa sigqithe for Jackson sigqipha ku flying squad sithatha ipicture pha ba I guys ke ngoku sanogqithe flying squad. Sihambe siya kwaQonqo, kwaQonqo I guys ngozigqitha kwaQonqo. Pha iwusu sithatha ipicture I guys igqithe iwusu ngo ru I guys igqithe Berlin, yabo. Sure. Up until siyofika Breakback City King. Otherwise, all your closing remarks you're nevaleni ngaphandle. Yeah. Hey bafethu siyanithanda man sikuni man. Sanu kulwa nathi kulento sizizamela yona singayazi uba yintoni ukuthi wombo kuthiwa siyazi basenza Angazi lanto lenzayo phani. andiyazi lento Lenzayo pha. yabo but ke kuthiwa isixhosa sithi imoto ehambayo iyakhonkoda. Okay. Kusho ukuthi ke sibheka phambili ingase singapheli imoya kulento siyenzayo. Yabo weke nami ndingulowo osaboniswayo ba excess yaphathi pha. Yabo anikayiboni kodwa ndiphethe Mr Nezo no BK hayi ke ndafaka nenqoqonqoqo le iyabonwa apho iyakhona. Nqonqoqa yona inilahisileyo kule. Yo, hayi nikutela nomteri nqonqoqa. Yo, iphilile hayi nqonqoqa. So yeah, asilwanga into esizithetha apha ezinye siyajoka guys. Ningazithatha personal xa ondijonga ungandithathi ngelo hlobo bendiba abanye abantu bayalwa xa uthiwa hey wena ubuthe wena awufuna uhlalisana problem kanti yazithethela adalo Okay. Thank you so much for watching. If we have Bukela up until now, 1 hour 47 minutes. This is the first time or in fact sasiyenzile like his. Ukhona. Azaningekho. Dandikhona nje ndandingekho ndangathethi. Ukhona amantostipa. Lokhu Mike is ifone nje ngo-OB nguThobani ndim ngiyenzile. Oh, okay, yeah, but this is your first time get 2 hours. You PK first time go players obethe 2 hours. Yo, esibofu qhele pha ku sport wena yo. Uthe sithi beast PK ngifuna uyochama ngoko. Ndibona might la match yakho no Kenny. So thank you so much now sis man for coming through. Kusebusuku ngoko but uncamile. Waza hopefully amacebo azovuleka uzoba grand. Awuna andithi awukho grand but since you in terms of injebe khona nansi goes out Hayi nansi kaloku indoda yakhe uyaske ubekahamba nohamba apha wow uboniwe kwi height noba umile njani waphinda wabuya so at least noko nifumene ubuso nafumana umzimba umuntu uzawutsho ke ngokuba hayi ke bras and ukhona ku Facebook umninzi une page yakhe awungayibizi kwangoku mabaqale babukele enye episode kasawo uzaziblacka ngoko because once bamfumane hleli nendoda amanzi okwazi ushuta hey enunjalo akushiya lo angqondo yebo yile ngokufanele bongo hey unyasi maka uyathe ithi ndubala nangazibiza amagama manuthi ndu so yeah, this has been the Naifu Podcast Players Edition. We are out. If you show up every day, you never miss it. This podcast has been proudly brought to you by Leptronic Solutions, recorded at the Block Studios. And if you want to use our facilities, get in touch with us on all our social media platforms, Leptronic Solutions. Email us admin@leptronicsol.com.